Ia nambegipa somoina cholna Isolko mitelan baksa nisoenggipa sakantina bangni namaiskaniko on·atna gita kusi ong·bea. Dake na·simangna ia video-rangko tariatna gita man·jaha. Mongsongbate current-rang dongjani gimin aro nike electric post-rangba be·ahani gimin, na·simangna video-rangko tariatna gita aro aganchakatna gita man·jaha. Comment-rang iano ge·gittam gnang, uni gimin na·simangni comment-na aganchakatna man·janina kema ka·pachina. Indiba ia chango anga na·simangni sing·anirangna aro jekon ma·sina gita nangdakengachim uarangko chanchirimanina ra·bana gita ia video-ko tariatenga, ja·man chakesa ia changoba ia video-ko upload ka·atenga. Uni gimin jemangan nisona gita nangdakengachim na·simang ianoniko nisona gita aro chanchirimanio bakko ra·na gita man·gen. Gisik rongtalgipako, kal·stegipako aro skichretgipako mamung dakeba Isol kema ka·jawa ine agana. Ua kema bi·ode an·pilode Isol uko kema ka·genma? Ia sing·ani skanggipa ong·enga. Minggipinara Luk odhai 9 pod 59-oni 60 iani miksongania maia? Dakemba gnigipa bri janggi gnanggipani miksongania maia? Aro uandake gittamgipa comment-ara meaning man·cha 666-ara maini gimin, angade bebe ra·brejade number-rangkode, iana kan·dike an·ching niataniko dakgen. Skanggipao gisik rongtalgipako kal·stekgipako watjawa ine an·ching Mati odhai 12 pod 31-oni 32, Mark odhai 3 pod 29, aro unbaksana Luk odhai 12 pod 10, ia sastroni bakrango poraina man·gen, jekon Jisu ia kattarangko aganengachim. Da·ode iani context-ko an·chingara Jisu maiko miksongengachim aro sana aganengachim, ua manderangara mai dakgipa ong·achim, iani gimin an·ching chanchi bewalatna nangao ga·akgen. An·ching iako skanggipa niatchengna, Jisu jekon anga kosako sastroni bakrangko nisokengachim, iano ua korerangko a·rikaha, mo? Iani an·ching nikatna gita man·gen, Jisuara korerangko a·rikengachim, namgijagipa gisikni bilrangko mandeoniko a·rikengachim. Indiba ia kamko Satanni bilchisa ua dakaha ine uamangara aganengachim. Sawarang, sastro skigiparang aro Pharisirang Jisuko jegale iako aganengachim. Jekon an·ching Mark odhai 3 pod 22-koba nigenchimode nikgen. Uamang bebe ra·jaha aro Jisuni dakenggipa bilko kal·stekaha. Uni giminsa Jisuara ia kattarangko sastro skigipa aro Pharisirangna aganengachim. Jisu uni ministry-ko dakna a·bachengaoni intalan ia Pharisi aro sastro skigiparang baksa bang·a changon Jisuko uamangara galonaniko aro unbaksa jegrikaniko an·ching sastro bang·en poraina gita man·gen. Ia Pharisi aro sastro skigiparangara Jisuko uni ministry-ko dakna a·bachengaoni intalan uamang oppose ka·giparang ba Jisuni against-o ong·giparang ong·achim. Jisu uamangni chonnikaniko, bebe ra·gijaniko ma·sia. Aro mamung dakeba uamang an·tangni dosko nikgijagipa manderang ong·achim. Mo, ua manderangara, sastro skigiparangara, aro scribe-rang ineba jekon agana, uandakgipa manderangara an·tangtangni ong·gijagipa kamrangko nikgijagipa ong·achim. Uamang Jisuko oppose ka·gipa ong·a. Uamangan Jisuko so·otna melaprogiparangba ong·a ineba an·ching sastroo nikgen. Aro bon·kamaona kingkingba, Jisuko chisolo datkabaona kingkingba, uamang an·tangtangni dosko nikjaha, aro uamang gisik pil·jaha ineba an·ching sastrooniko poraiatna gita man·gen. Jisu ia pilakkon ma·sisoaha, ia indake Isolni bilko chonnikgipa, kal·stekgipa manderang, an·pilani donggijagipa manderang, mamung dakeba jokjawa ineba ua ma·sisoaha. Uni giminsa ia context-o Jisuara ia kattarangko aganachim. Jisu ia kattarangko aganachim. Da·alo bang·a manderang beben iako da·aloba jokjawa ine agangiparangba donga. Indiba ian ua an·pilani grigipa Pharisi aro scribe-rangnasa Jisuara ia kattako aganaha. Jemangan an·pilani grigipa, uamang kal·steka gisik rongtalgipako chonnikgipa, jekon Satanni bilchisa Jisuara dakaha ineba uamang Jisuko chonnikaha. Uamang mamung an·pilani grigipa ong·a. Indakgipa manderangna Jisu Kristoni aganani ong·achim. Minggipin, nang·ni sing·anina tango answer-ko anga aganataigenok, bon·kame, mo. Uni gimin, minggipin sing·anina skichretgiparangara jokgenma, uamang an·pilgenchimode. Ia minggni sing·anina sastrochiko niataina hai. Skanggipa gisik rongtalgipako kal·stekgipako aro skichretgiparang ia minggnina an·ching sastrooniko niatna. 1 Johan odhai 1 pod 9-ko an·ching poraina gita man·gen. An·ching an·tangtang paprangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna aro pilak toromi ong·gijanirangoniko an·chingko rongtalatna ua bebegipa aro toromigipa ong·a. Ia Sastroni bakrango janapaniko an·ching nikna gita man·gen. Jisu Kristoara an·ching an·tangtangni paprangko, dakgimin gualanirangko ku·rachake an·pile uona re·bagenchimode, uara toromigipa an·chingni paprangko watna aro pilak toromi ong·gijanirangoniko an·chingko rongtalatna ua bebegipa aro toromigipa ong·a ineba 1 Johan odhai 1 pod 9-o janapaniko an·ching nikna gita man·gen. Unbaksana gnigipa poraiani Ibrirangna odhai 10 pod 17-ko an·ching poraina gita man·gen. Aro uamangni paprangko aro uamangni namgija dakanirangko anga mamung dakeba gisik ra·jawaha. Ia Sastroni bakrangoba janapaniko an·ching nikna gita man·gen. Unbaksana Johan odhai 6 pod 37-o anga iako poraiatna gita namnika. Apani angna on·a pilakan angona re·bagen, aro angona re·bagipako anga mamung dakeba a·palchi galjawa. Jekon Johan odhai 6 pod 37-o na·aba badale poraina gita man·gen. Unbaksana Rom odhai 8 pod 1-o ia kattarangko Paul janapengachim. Uni gimin da·o Kristo Jisuo donggiparangna mamung matnanga dongja. Parisi aro Sastro skigiparangna Jisu gisik rongtalgipako kal·stekgipa jokjawa ine agana. Mo, maina uamang an·tangtangni papko ku·rachakgipa ong·jaha. Aro uamang bon·kamaonan Jisuko so·otnasa joton ka·aha. Jekon kosako anga Sastroko mesokatechim, ia Sastroni bakrangko niatode, jemangan uamangni gualaniko gisik pile an·pile kema bi·a, uamang jokataniko man·gen ine an·chingara ma·sina gita man·a. Je dakgipa mandeba Jisu Kristoona an·pile gisik pil·ode, ua jokataniko man·gen. Indiba chong·motgipa gisik pil·ani uo dongna nanggen. Chong·motgipa gisik pil·ani uo dongna nanggen. True repentance, iako Jisu Kristoara nangnika. Mo, an·ching sakantioniko. Uandake ia Sastroni bakrangko niatgenchimode an·ching jokna gita man·gen, aro jekon gisik rongtalgipako kal·stekgipa jokjawa ineba aganachim, ian mongsongbate Parisi aro Sastro skigiparang uamangara an·tangtangni an·pilaniko, a·bachengaoni, an·tangtangni gualaniko, sorry, an·tangtangni gualaniko uamangara Jisuni ministry-ko dakna a·bachengaoni intalan Jisuni against ong·aha. Aro mamung dakeba uamang an·tangtangni gualaniko nikjaha, an·piljaha, Kristoona uamang re·bajaha, aro Isolo kema bi·anina uamang ra·bajaha. Ian dakgipa manderangnasa Jisu Kristoara aganengachim, uamangni janggi jokjawa. Indiba Kristoona an·pilgenchimode, chong·mot gisik pil·ani donggenchimode, angona re·bagipako anga mamung dakeba a·palchi galjawa ineba Jisuara aganaha. Jisu ia kattarangko agantaia mo. Jekon Johan odhai 6 pod 37-o an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ia Sastroni bakrang baksa niatgenchimode, chong·motgipa gisik pil·ani gnang re·bagenchimode, Kristoko ra·chakna gita amgen. Aro uan Pagipa Isolo aganchakgipa mediator ong·ani gimin, an·chingni paprangko watna gita amgen ineba anga chanchirimaniona ra·bana gita nangnika. Minggipin sing·anira, Luk odhai 9 pod 59, 9-oni 60. Iano Jisuni aganani miksonganiara maiachim iani gimin nang·ni sing·ani ong·a. Ian bebe ra·giparangna da·aloba mesokani ong·a. Ian sninggipa ong·aniara ramnamde ong·ja ine mesoka. Je dakgipa obostaoba Kristoko ja·rika ba sninggipa ong·aniara Jisu Kristoko skanggipa donna gita nanga ineba an·ching nikna gita man·gen. Iano an·chingnaba indaken mesokaniko on·enga, je dakgipa obostaoba Kristoko ja·rikaniara an·tangni janggiko on·kangna gita nangchongmota ineba ia Sastroni bakoba nikna gita man·gen. Iano sigiminrang an·tangtangni manggisiko gopchina ineba ia Sastroni bakrango an·ching poraina gita man·gen. Jekon Luk odhai 9 pod 59, 9-oni 60-o ia kattarangko Jisuara janapengachim. Iano nang·ni nokdangni kam ba dakanina bate angko ja·rikanide na·a an·tangko on·kanggipa ong·na nanga ine ian mesokani ong·a. Jisuni iano agananide iako miksonga. Uni gimin Kristoko ja·rikaniara an·tangni nokdangna bate, an·tangni ma·gipa pagipana bate, an·tangni jonggipa nogipana bate janggitangko on·kanganisa, je dakgipa obostaoba. Uni giminsa Jisu ia kattarangko ua mandena aganengachim, jekon Jisu Kristoko ja·rikna gita ia mandeba ku·rachakpahachim, indiba ua pagipani siahaon ua mandera an·tangni pagipako gopna re·angchina gita bi·aha. Uni giminsa Jisuara sigiminrang an·tangtangni manggisiko gopchina ineba ia kattarangko agana. Iani miksonganide je dakgipa obostaoba Kristoko ja·rikgipa mandera on·kangani gnanggipa aro Kristoko skang janggi tanganio dongipa ong·na nangchongmota ineba iano mesokani ong·a. Bon·kame iano jekon mande saksa, brother, nang·ni comment ka·anina anga iano dake aganchakna gita namnikenga. Bon·kame 666, iano bon·kamgipa aganchakaniko anga dakatna gita namnikenga. 666, chong·motan 666 maia man·cha. Aro angade bebe ra·brejade number-rangkode. Ia nang·ni comment-na anga aganchakatna kusi ong·bea, jekon ge·gipin video-rangkoba na·a iani gimin talatanirangko nikna gita man·gen, 666-ara maia man·cha. Iani miksonganira maia, uko na·a angni ge·gipin video-rangoniko sandiemba nina gita, aro adita talatanirangko nina gita man·gen. Iani gimin ma·sina sikode, Parape·a odhai 13 gimikko poraie nina gita na·a man·gen, jekon pod 18-gipao matburing inemba janapa. Aro iakon Antichrist ineba agana. Ian mandeni numbers ong·a, ia 666 number-ara. Aro ua sason ka·gipa ia mandeara ong·achim. Jekon ua tribulation period-ni somoio ia chong·motgipa Antichrist a·gilsakko sason ka·gen. Aro a·rikbeanirangko dakgen. Mo, a·rikbeanirangko dakgen. Aro ia number-ko, ia matburing jekon Antichrist, ia mande ong·a, ua mandeara matburing gita gisik, matburingni gisik gita dakgipa, jean ka·namgijagipa ong·achim, uni giminsa matburing baksa toaha. Ia dakgipa mandeni sason ka·anio ua manderangna ia number-ko on·gen. Jekon an·ching Parape·a odhai 13 pod 15-oni 18-ona na·aba poraina gita man·gen, aro ianon na·a ma·sina gita man·gen. Dal·a chona pilakan uko olakkina gita, ia number-ko ra·na gita nanggen. Inemba Parape·a odhai 13 pod 15-oni 18-o an·ching poraina gita man·gen. Uni gimin nang·ni sing·anina agana gita namnika, na·a ge·gipin video-rangoba angni talataniko nina gita man·gen. Je comment-rangko na·simang ka·atahachim, iano anga ge·gittam comment-rangna aganchakaniko dakatenga. Uni gimin jebang·a nangnikenga, na·simang ia aganchakanirang baksa chanchirimaniko bako ra·na gita man·gen. Aro jemangan ia video-rangko namnikachim, na·simang subscribe ka·e donna gita man·gen. Jedakode ge·gipin video-rango anga Isolni namgipa kattarangko chanchirimaniona ra·bana gita man·gen. Aro na·simang baksa bako ra·emba chanchirimaniko on·atna gita man·gen. Nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patiani dilani ong·china angni sikaniko.